Bonsoir, mes chers compatriotes, ilo e la diaspora africaine. Haray mi non, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mi salmina on on fof, mi lando si ɗon e jam, min miɗo e jam. Jam mo Guinéejo wondi on. Hannde ko samedi 13. Samedi 13, voilà. Septembre 2025. Voilà. Haray, je salue tout le monde. Voilà, nous allons parler de la Guinée. Ensemble, unis et solidaires, nous vaincrons. Ensemble, unis et solidaires, nous vaincrons. Inch'Allah, Rabbi. Donc, voilà, il y a, avant de commencer le live, entre-temps que les gens puissent monter, comme d'habitude, nous allons écouter un son. Voilà, c'est très bien fait. Là, c'est très bien fait, hein. C'est de la part de la jeunesse guinéenne. De la part de la jeunesse guinéenne. Voilà. Là, c'est quelque chose de merveilleux quand je vois une jeunesse, voilà, déterminée, avec une prise de conscience impeccable. Donc ça me fait vraiment, ça me donne beaucoup de joie. Parce que ça, c'est l'avenir de la nation, c'est la jeunesse consciente. Voilà, voilà, c'est rappé en pulaar, mais vraiment, c'est très conscient. Donc, voilà. C'était vraiment juste pour vraiment montrer au peuple guinéen. Ɗum ɗo ɗen ko suka, voilà, rappeur, ɓe hina fii, parce que ilan andi, buy hiɗata écoutude musique on, mais haray hina yawagol on. Mais ko woni e yewtude kon, ko ɗum ɗon min mi woni e jentitaade. Parce que ko woni e yewtude kon hino wondi e, c'est-à-dire, no wondi e maana quoi. Donc, ko ɗum ɗon ɗen ko andi non, si tawi sukaaɓe sifa ɓee ɗoo ɗen no jogii on prise de conscience ɗon, ko ɗum ɗon moƴƴani leydi men ndin. Donc, aujourd'hui, nous voyons dans notre pays, voilà, la campagne pour la constitution, pour le projet de constitution. Maintenant, je ne sais même pas pourquoi ils ne valident pas ça et arrêter de perdre du temps. Au moins, aller travailler, ouvrir les bureaux pour que les gens puissent venir vraiment à leurs besoins. Parce qu'aujourd'hui, à Conakry, vous avez besoin de quelque chose, c'est question d'administration, c'est tout un problème, hein. Vous avez vu l'autre jour quand Bah Oury a dit que tout le monde doit aller ouvrir les bureaux. Tous ceux qui ne sont pas concernés doivent aller ouvrir les bureaux, ceux qui n'ont pas un mandat pour aller faire la campagne. Vous vous rendez compte? C'est-à-dire, jamaa on fof acciti golle mun ɗen, ɓe acciti golle maɓɓe ɗen, ɓe yehi waɗugol campagne. Mo bee no haɓɓiti waɗa e mouvement fii ko heɓa mbuuɗi. Donc, min ɗo, ko honɗum min mi faala lannditaade jamaa on? Ene, si tawi jooni hawri fow waɗi mouvement no heɓira mbuuɗi, fow jokki fenaande, parce que ko jokkugol fenaande. O constitution ɗo ko constitution fenaande. Parce que constitution mo joginoɗen on, ko ko windi ɗo fow no nder ton. Ko woni ko kamɓe naaditi e nder o constitution keso ɗo, ko arrangata ɓe kon. Mais hari kon ko windanoɗa fow 2010 fof hino ɗo. Donc hannde ɓe inni wondema goɗɗo jannga école gratuitement, ɗum ko fenaande. A janngataa école gratuite, wooday ko ittuɗaa. On anndi gooto wolanaali on onon ko honto waaton heɓude golle, parce que golleeji ɗi fof ɓe bonniino. Hannde onon jannooɓe école ɓen, onon tigi ɗo reeni, on alaa hettude njoddi mon ndin no haaniri. On alaa kay yoɓeede ko haani. Jooni onon kadi hiɗon jokkude fenaande. On anndi hiɗon yurmi. Donc, si tawi non jooni hawri fii t-shirt tun, e fii 50 000 francs guinéen, Mokoba wakkilike yaltugol waɗa mamaya. On anndi no yurmi. No yurmi, hein? Pour un t-shirt et un 50 000 francs guinéens, c'est-à-dire un responsable de famille est prêt à sortir en Guinée pour faire la mamaya. Mais c'est une honte. Ɗum no hersini. Awa haray, mi arɗo ɗen anndintingol en wondema ko ma ardinen hakkil. Voilà. Donc déjà hiɗen anndi carte électeur ji ɗin. Ko ko doit votiroyeede. Yimɓe buy déjà hino waɗi ɗum, erreur ji no waɗi. Ɗo yo erreur ji ɗin d'abord validé, d'abord erreur ji ɗin. Ɗo yo erreur ji ɗin taw ndaare fii mum. Ene, on nanaali ɓe inna aduna Allah on fop ko Guinéenjo étranger on woni ko 139 000 ɓe enregistré. Ko ɓen ɗon recensé, 139 000 Guinéens. Donc, ɓe enregistre 139 000 Guinéens. Il y a que 139 000 Guinéens qui se sont recensés. Donc, ça seulement, ça invalide tout. La diaspora guinéenne dépasse 139 000. Pourquoi les autres ne se sont pas recensés? C'est parce que eux, ils ne veulent pas. Parce que kamɓe ɓe faalaaka. Jooni onon wonɓe engageade ɗo, inna wondema wattoto t-shirt woy wii, jonne 50 000. Onon on yejjiti, on bonni leydi mon ndin. On bonni fii avenir mon on. On bonni fii avenir ɓiɗɗo mon on. On bonni fii avenir jaatiraawo mon on. C'est-à-dire hannde kadi, ɓe wiiɓe non, on haɓidi e ɓen ɗon kadi. E hoore on alaa goonga. C'est-à-dire, onon wiiɓe non ɓen, on haɓidi e maɓɓe, e hoore on alaa goonga. Donc, fii on ɗum min on alaa goonga, parce que hiɗon anndi onon tigi no ɓe ƴettiri laamu ngun non na légal. Hiɗon anndi onon tigi no ɓe woni e organisirde non élection ji ɗin, c'est pas normal. No ɓe organisiri recensement on non, c'est pas normal. Jooni ɓe ari ɓe lammini préfet ɓen fof ko militaire fayda. Sous-préfet fof fayda ko militaire, ko seeɗaaɓe woni wona ton militaire. Délégation spéciale fof ko kamɓe suɓi. District fof ko kamɓe suɓi. Hein? Donc si tawi non anndi, hein? Si tawi non onon on annde on inni on jokkay ɗum ɗon, ça veut dire ko on heɓata goonga. Wiiɓe no ɓen heɓay goonga e hoore mooɗon. Hannde, sabu o division ɗo, hannde neene gootooɓe no haɓi, galleeji ɗin fof no seedi. A yi'ay goɗɗo e ɓeyngu mum no haɓa fii ɗum ɗo. Onon on alaa e miijitaade. Jooni fewndo ni, so on jonnaama mbuuɗi e t-shirt woy, on yalti, on waɗi mamaya, on ami, on waɗanaama musique, on ami. Ko honɗum woni problème on? C'est que si tawi no jooni mbuuɗi ɗin lanni, musique on, on gayni amude. Jooni hannde kadi ko honto woni avenir mon on? Si tawi ko a wuurayɗo duuɓi 100, maa si tawi ko a wuuritayɗo duuɓi 50, ene ko honno gerdata aduna maa on? Hannde, ko ko woni e waɗde Senegal ɗo, musiɓɓe men ɓen ko ɓe woni e Senegal ɗo. Wallahi billahi tallahi, Senegal fof Guinéen wonɓe ton ɓen no duwano immagol daro dadito. Parce que no woodi ko wona yewteede ley fii Senegal ɗo. Alaa kay wattaneede hila. Woɓɓe ɓen no wattani hila, mais ɓe yiɗa hay wowle fii mum. Awa Guinéenjo wonɗo Senegal on, kala daraniiɗo fii o constitution ɗo, wallahi billahi o ɗayti. Billahi o ɗayti. Min non min miɗo anndi piiji buy ko wona wowleede. Miɗo e mojobe buy kadi Senegal. Miɗo jogii mojobe ko mi naatata mi jentito. Mi wowlata. Ko wona wowleede. Hino woodi kadi addanooɓe lan yewtereeji ko wona yewteede. Fii enen Guinéen wonɓe ton. Si tawii mi yi'ii Gineyenjo no watti may t-shirt no waɗi oui, fii yo Mamadi Doumbouya jiiɓu en leydi ndin, hara enen hannde kadi c'est terminé pour nous. Ɗo e nder duuɓi mi anndaa jelu. Ko mi inni on, on miijitaaki. So on ardini hakkil. Hinaa non wonɓe Sénégal ɓen tun, kono wonɓe Sénégal ɓen no ɓuri wonde en danger fewndo ɗo. Mi haalanay on ɗum ko laaɓi pos. Si tawii musiɓɓe meɗen wonɓe Sénégal ɓen, si tawii on yii wattiiɗo t-shirt tun ton waɗi oui, noddee mo, sowndoɗon mo, anndinon mo o faayi. Gineyenjo wonɗo Sénégal duwaaka yaltude watto maillot t-shirt tun inna oui. Fii yo Mamadi Doumbouya jooɗo ko meɗen. Awa, onon waɗuɓe ɗum ɗon ɓen fow, on regrettay. Min non min mi fankataa, mi ronka wowlude, hein, je le dis. Ko onon non anndi ko honno ƴettitirta. Ko onon anndi ko honɗum waɗata après. Mais kono min mi haalanay on, kamɓe Sénégalais ɓe desi, ɗumaaji, no en telan ni, yewtereeji no yewtee ton, ɓe tooñaa, ɓe tooñaa de, ko goonga maɓɓe. Ko goonga maɓɓe. Si tawii non e hoore on goonga maɓɓe ɗon, onon Gineeɓe ɓen tigi, on anndi kamɓe tigi no woodi journaliste ɓe Sénégalais ɓe wonɗe e wiide lanɗo Gine on ko boucherjo. Ko boucherjo. Si tawii onon tigi on wattike t-shirt e on inni yo on boucherjo ɗon wonu ton, on sikkii goɗɗo teddinay on ko leydi mum, ɗum ko fenaande non, wutte junngo. Hay gooto teddintaa on. Ɓe waɗay on ko ɓe faalaa Sénégal, parce que déjà, onon tigi hiɗon accepti waɗeede ko woni wo. Hiɗon accepti jogitoreede wa kulle no jogitortee non. Sinaa ɗum, lanɗo ƴettataa, comment dirais-je, yimɓe mon ɓen warira ɓe wa dammi. Séquestra ɓe, c'est-à-dire kidnappa ɓe. Nde faalaa wo kala wowloowo ko ɓe hiɗa, ɓe kidnappa mo. Ɓe soka sifa Aliou Ba, hay fuu yo waɗa. Hiɗon dogi yalti leydi ndin. Étranger, hannde ko wonɗen Sénégal kon, e Côte d'Ivoire, mi anndaa e Sierra Leone, mi anndaa honto e honto. Enen ɗum ɗo hersinaali en wattagol t-shirt un oui. E ɗee leyɗe ɗo, enen en hersaali ɗum ɗon. Kala ko heɓuɗen étranger en méritu. Ko leydi men kan itti e sikke ko wona waɗeede ton kon. Mais hannde, si tawi jamaa on ardinaali hakkil, ko ko woni e feƴƴude Sénégal ɗo, min ko ko mi woni e addaneede kon, maa ko ko mi woni e nande ko mojoɓe Sénégalais ɓen, ko mi woni e nande kon. Min on si tawi hawri onon on wakkilike wattagol koye mayowoy ɗo, oui, fii yo Mamadi Doumbouya ardo Lagine. Non, non, non. Haray ko heɓuɗon wo on ɗaɓɓu. Min mi toroto yimɓe ɓen, parce que no woodi woɓɓe wonɓe e waɗde, hara ɓe ɗaytu, ɓe anndaa woni, ils sont naïfs. Mi torike on, mi jeeji on. Kala mo yiɗon no jonna 25 000, 50 000 fii yo watta koye mayowoy ɗo, sowndee mo, yewtee mo, o anndaa ko woni e waɗde, o anndaa ko woni e naatande. Avenir makko on, o bonnii mo Lagine, o bonnii mo ko o woni ton Sénégal. Parce que o anndi ko fokkiti, mi haalanay on, ko fokkiti an. On yii communauté guinéen wonɓe Sénégal ɓen, kala jogiiɗo goɗɗum heɓay problème. Mo alaa non heɓataa problème an, parce que ko si tawi ɗa mari ko bona, heɓa problème. Kala non marɗo ko bona, kala marɗo ko bonata, on o heɓay problème. Onon non jooɗiiɓe Sénégal ɓen, jogiiɓe goɗɗum, jogiiɓe ko bonata, si tawi on immaaki, si tawi on immaaki, wallahi, vous allez regretter. Si tawi on immaaki, on regrettay. Min ko min haalani on. Mi ɗaynataa on. Si tawi hawri, on jooɗike ɗon ɗen haa ɓe joƴƴini Mamadi Doumbouya. On jooɗike ɗon ɗen, c'est-à-dire hiɓe waawi joƴƴinde Mamadi Doumbouya Guinée. Mais hara onon on participaali e ɗum ɗon. Si tawi hawri Ɓe joƴƴini Mamadi Doumbouya. Onon wonɓe étranger ɓen, Guinéen ɓe wonɓe étranger ɓen, surtout jooɗiiɓe Sénégal ɓen, hara on tawaaka e ɗum ɗon. Ɗum ɗon, y a pas de problème. Mais onon tigi, si on tawaama e ɗum ɗo, moƴƴanaa on. Ko ɗum waɗi, hiɗon duwa immaade dadito fii baarugol laawol Mamadi Doumbouya ngol. Constitution on, mi naali wondema ko onon, c'est-à-dire, mi naali wondema ɓe waawata waɗde ko ɓe faalaa la Guinée, mais wata ɓe waɗu ko ɓe faalaa Sénégal, ko étranger. Wata ɓe jaɓu ɗum ɗon. Donc, haray musiɓɓe an, ko wakkilagol. Kala mo hiwɗon non no yalti, hino watto mayowoy koy, e t-shirt e maɓɓe koy, yeetee mo, sowndee mo, anndinee mo. Parce que moƴƴanaa en. C'est pas bon pour nous. Surtout non jogiiɓe butikaaji, magasinji, wano Sénégal, ɗum ɗon moƴƴaa dey. Mi haalanay on ko laaɓi pos, parce que haala hannde ko haala janngo. On anndi jogiiɗo ko wertetee e kene, on o alaa e sécurité. Ɓay gila bimbi han jemma, hara hiɗa werti ko maa kon. Jawdi maa ndi fof hara hiɗa werti ndi. Si tawii non an a wakkilaaki daranagol goonga, a daranike fenaande e leydi janano, wallahi haray ko an bonni sécurité maa on. Haray ko an bonni sécurité. Parce que gooto considérata ma. Foppi no anndi Mamadi Doumbouya hinaa lanɗo. Foppi no anndi Mamadi Doumbouya ko criminel jo. Foppi no anndi constitution wonaaɗo e waɗeede ɗo on ko fii yo Mamadi Doumbouya jooɗo. Foppi no anndi ministre ɓe jokkuɓe mo ɓen fof ko haaju mum jokki. An doguɗo ndin leydi, yehi étranger, eti han heɓi boutique. A accii ko woni o kadi, a jooɗike on boutique ma ɗon e innugol, ɓe jonnete ɗon 25 000 ma 50 000, wattoɗaa dorokun kadi yaha anndina aduna o an hiɗa wonani ɗum ɗo. Wallahi a sunni ko suuɗotoɗaa ɗon. Sendite message on, hein, c'est très important. Haray ko ko suuɗotoɗaa ɗon sunnuɗaa. Donc, yimɓe non jokkuɓe ɓen ko leydi ton Guinée, ɓen ɗon on ko karma on jokki ɓe. Ko wiyetee karma kon. Ndaare déjà, hay carte électeur je ɗen, carte électeur je ɗen. Hino ɗe ɗo, carte électeur je ɗen. Jooni ndaare ɗo. Goɗɗo kartal gol an hendi ɗo, goɗɗo addani lan ngal. Hino windi adresse makko on. Mi siki oɗo ko Sierra Leone. Claraton. Mi anndaa si ko Claraton wiyetee adresse on. Claraton. Région extérieure. Région on ko extérieur windi. Préfecture ko woni ɗon wo ko Afrique, Libéria. Ko Libéria oɗo woni. Afrique, Libéria. District, quartier ko woni ɗon, Monrovia. Anno Monrovia ko capitale. Secteur on, Monrovia. Centre de vote, GN Amba Morov, mi anndaa honno, 303. Bureau de vote, voilà, ko ɗum ɗon. Date d'expiration, 31 12e mois 2027. Numéro de la carte, ko ɗum woni ɗo. Jooni non miijitoɗon non. Sa innama préfecture Afrique Libéria, quartier Monrovia, secteur Monrovia. Ɗum ɗo non jooni, ɗum ɗo ko hombo ɗum ɗo nafata? Ɗum ɗo non, sa innama ya boykotu ɗum sifa ɗum ɗo, mais hiɗa duwa weltaade wiiɗo ma ya immo boykoton on. Parce que a anndi hinaa an tun duwa boykotude. No woodi woɓɓe goo kadi wiiɓe ma ya immo. Donc, awa haray ko wakkilagol, nani? Si iwi ɗon, en yewtay fii ɗi laawi ɗo. Musiɓɓe an, Allah bonni ko boni. Wallahi, Allah bonni ko boni. Allah bonni ko boni. Ah oui. Ndaare ɗo. Vidéo on ko laawi ɗo ɗen waawaali télécharge-ude. Mi waawaali mo télécharge-ude. Faalno on hollude, kono c'est pas possible. Waawaali wonde. Voilà, yaltiti. C'est bon. Ndaaren ɗo seeɗa fotooji e vidéoji. Oh là là, c'est incroyable. C'est incroyable. No yurmi quoi, no yurmi haa feƴƴiti. No yurmi haa feƴƴiti. Ndaare ɗo ko otooje woni, 4x4 je no soodaa fii ko jiiɓiri e leydi men ndin. Ndaare ɗe alaa hay ko ɗe doga. Ndaare ɓe alaa hay ko ɓe doga. Ko ɓee ɗoo non woni e yaltude e leydi ndin waɗa propagande. Ndaare ɓe ɗoo. No yurmi haa feƴƴiti quoi. Ko ɓee ɗoo non woni e feetinde yimɓe ɓen quoi. Yo goɗɗo jaɓu sifa ɓee ɗoo feetina ma quoi. Yimɓe jonnaaɓe 4x4 je, ɓe alaa hay ko ɓe rewa. Ko hay ko ɓe rewa ɓe alaa. Ɓee ɗoo ɗen, ɓee no duwa ma feetinde hakkunde ma Alla. Ɓee ɗoo no duwa ma bonnude hakkil. An tigi ɗa reeni ɓee ɗoo ko ɓe hakkil mun sancini. An tigi ɗa reeni ɓee ɗoo ko hakkil woni ɓe alaa. Sinaa ɗun hinaa Mamadi Doumbouya ɓe yaltanta ɓe waɗangol campagne fii no ɗumannora. Ndaari. Kadi kala ko ɓe fokkiti, ndikka yawgol laakara edii ɗun ɗoo. C'est que ɗoo, et puis ɗoo non ko ɓuri hulɓinaade kon, c'est que ko fii avenir maɓɓe kamɓe, avenir ɓiɗɗo maɓɓe, avenir jaatiraawo maɓɓe, c'est-à-dire kamɓe ko fii fof ɓe woni e jiiɓude. Si tawi ko fii maa tun jiiɓata, alaa problème. Ndaaree ɗoo. Ko hooloraaɓe non dey nii, ndaaree ɓe ɗoo. Ndaaree ɓe tun. Hooloraaɓe fow min numa. Min numa no yurmi haa feƴƴiti. Ɗun non ko paykun jogii kun 44 ans, 45 ans, Mamadi Doumbouya wonɓe e waɗinde ɗun ɗoo. Paykun. Je vous assure. Mamadi Doumbouya ko paykun jogii kun 45 ans, ko kun wonɓe e waɗinde ɗun ɗoo. No yurmi haa feƴƴiti. Hannde Bawuri en fof, Ousmane Gawal en, ɓe alaa tan. Paykun kun min numa no jooɗi, min numa ko pale, hino waɗinde ɓe ko Alla hiɗa yarlaaki. Ndaaree tun. Kono ɓe niisiray ɗun wa mayɗo mo yaafaaka. Ɓe niisiray ɗun ɗoo wa mayɗo mo yaafaaka. Ndaaree ɗoo ko otooje woni e tallaade. Ndaaree ɗoo. Ok. Ndaaree ɗoo ko yimɓe woni e lumbude e motooji mun. Non, min numa Lagine, c'est-à-dire Lagine, ko kala ko wonɗen e aduna on, si en yalti en accompagni ngu laamu ɗoo, en tant que étranger, e ndin leydi ɗon en heɓata teddungal. Kala ko yawɗen, accompagnuɗen ngu laamu ɗoo, en heɓata teddungal. Parce que haray ɓe anndi enen ko en kulle, na en yimɓe. Hay gooto considérata en. Ndaaree tun min numa laawol wo ko camionje rewata. Ndaaree. Ndaaree ɗoo ko otooje woni e iraade. Oui. Ndaaree ɗoo ko camionje iri. Non, no yurmi quoi. No yurmi haa feƴƴiti. No yurmi, c'est-à-dire, anndi ɗun ɗoo, ko honɗun on tigi woni e waɗande ɗun ɗoo. C'est-à-dire ko fii ɓe anndanɗaa hoore maa nii, vraiment, ils sont têtus quoi. Ko mi inni, an yaltuɗo Sénégal ɗaɓɓere, sa soutenir ngu laamu ɗoo, wallahi ɓe considérata ma a banu Adama. Sénégalais ɓen, et puis non hara ɓe mari goonga. Xam nga nuñ lay jàppee? Nitu Alla. Ko nitu Alla ɓe ne ma. Yow nitu Alla nga. Doo, c'est-à-dire yow munoo nekk nit. Ak samay tray bambel munoo nekk nit. C'est-à-dire citoyen bu soutenir lu mel ni doo nekk nit ba keroog bu ngay dee. Lii kenn mënu ko soutenir si àddina bi. Ma ne képp ku ngeen gis ku sol maillot, t-shirt, oui, si Sénégal, oo leen ko, nee leen ko, lii na ko summee ko, su dul loolu ñun ñëpp la ñuy yàqal. Ñëpp lay yàqal. Il faut que yéen Guinéens yi nekk Sénégal, da ngeen war a xam seen bopp. Da ngeen war a xam ne Doumbouya munul nekk président, munul defaral Guinée. Doumbouya mu ngi yàq Guinée. Yéen da ngeen daw Guinée dem Sénégal uti seen wërsëg. Mais munu leen toog Sénégal dem di def campagne pour Doumbouya mii di yàq seen dëkk. Xanaa en ce moment yéen bëggatu leen seen dëkk. Moo tax ma ne leen, gis nga, boo leen foowee ba loolu ama, kenn du leen respecté. Te Sénégalais yi nekk di ñi Sénégalais lu ñuy wax foofu noonu, mais ils ont raison. Dëgg la, si dëgg lañ leen wax de. Man damay, man bugguma sax wax fi olof sax, bugguma fi sax wax olof. Man dama leen di, li ma leen di wax, dama leen koy wax pour ngeen comprendre. Boo leen gisee sax ma si dugalaale wolof sax, pour ngeen xam ne man Sénégal bi ngeen nekk, dëkk bu ma xam la. Fa laa juddoo, fa laa màggee, fa laa yaroo. Donc man dama xam ci li may wax, dama ko xam. Man mi ngeen di gis nii, amul dara lu ma réer Sénégal. Donc, wakkilee moƴƴa, anndon ko waɗoton kon, yewtee jamaa on, faaminee jamaa on. Wata jamaa on bonnan hoore mum, bonnana heddi ɓen. Kala wonanɗo nguu laamu ɗoo, o bonnanii hoore makko, o bonnanii heddiiɓe ɓen. Ndaaree moƴƴa dey, ndaaree ɗoo laawi ko yimɓe otooje woni e kamiyonje woni e iraade. Ndaaree ɗoo, so on immike ɗon, on yehi waɗi campagneji fii yo ɓee ɗoo ɗen luttude e nguu laamu ɗoo ɗen, hara onon on hootataa Lagine aduna. Yimɓe ɓen no faalaa, hannde ko ɓe faalaa ko yo yaltu leydi ndin. Ko ɗum ɓe faalaa, han? Voilà. Ndaaree ɗoo. On yii? Ɗum ɗoo ko Guinéen tun waawi sifa ɗum ɗoo. Ko ɓee ɗoo kadi hiyata no yaa no wattoo t-shirt wo wii sifa ɓee ɗoo. Hara ɓe alaa hay laawol ko ɓe rewa. Hara ɓe alaa hay laawol ko ɓe rewa. Ɓe yaa ɓe jonneɗaa 25 000 francs guinéens, 50 000 ɓe wattoo maillot wo, ɓe yaa ɓe kella. Ndaaree ɗoo vidéo. Avec vos propagandes, oui, oui. Regardez, regardez la route là où vous-même vous passez, regardez. Avec ça, vous nous disiez de dire oui. Vous nous laissez dans la boue ici et parti. Avec ça, vous nous disiez oui. Vous nous laissez dans la boue. C'est toi qui parles comme ça. Regardez. Regardez la famille, regardez. Ils nous laissent dans la boue et parti. Après, ils nous disent de dire oui. Regardez. Regardez. Voilà. Là, ɓee ɗoo non ko ɓe Macenta ɓen ni. Les jeunes de Macenta. O anndi ɓee ɗoo kamɓe, hiɓe anndi hoore maɓɓe. Kamɓe ɓe inni wo ndaaru ko wonɗon rewde onon e kat-katje mon, accon men e ɗee loope ɗoo, inno yo men innu oui. On yii ka? Voilà. Donc, si tawii non onon on waawataa waɗde ko haanɗon waɗde kon, yalton kadi yahon étranger kadi. Innon kadi o waɗay ton campagne fii o désordre ɗoo. Jamaa on fof hutoo on, bonnanon hoore mon. Hinaa gooto bonnanɗon de, ko hoore mon bonnanɗon. Voilà. Hay gooto respectataa on. Ça au moins c'est clair. Donc, musiɓɓe an, no woodi kadi ko duwaɗen yewtude si mi gay waynitoo. Ko fii affaire o fédération Bissau kadi. Fédération on Bissau. Ousmane Gawal no yawde ton. Haray non ko yo on anndu wondema ko yo on jaɓɓoro mo no haaniri non. Ousmane Gawal, ko yo on jaɓɓoro mo no haaniri non. Gooto innaali wato yewde, kono non ko yo on jaɓɓoro mo no haaniri non. Voilà. Ousmane Gawal, hiɗon anndi hannde ko ko wona jiiɓeede Lagine ɗoo fof, ko kanko woni auteur on, kanko woni numéro 1, wiiɗo Mamadi Doumbouya ko wata accitu laamu ngun. Kanko Ousmane Gawal. Ɗum ɗon so on anndaa mi haalana on. Kanko woni, onon de hiɗon anndi, parce que kanko tigi dari yeeso mon inni o bambay mo. Na kanko inni bambay mo? Awa non, oo ɗoo non himo yewde o tawa on Bissau. Onon hiɗon anndi ko e leydi, ko leydi étranger wonɗon. O yaha o bonna leydi mon ndin, o yaha jaɓɓoɗon mo, kellanon mo. Ça, c'est votre problème. Ko mi anndi tun non fédéraljo on ton, wata o utilise parti on fii jiiɓugol leydi ndin. To utilise parti on fii jiiɓugol leydi ndin. Voilà. Yimɓe UFDG ɓen, ko yimɓe annduɓe hoore mum. Donc, si tawii mo sikkude, mo waawi convaincude ɗon goɗɗo, yo anndu ɗum ko samakala non. Hay gooto waawataa convaincude e nde fenaande ɗoo. Yimɓe UFDG ɓen no mari hakkille, faamu, hiɓe anndi ko ɓe faalaa kon. On yi'ii ko ɓe faalnoo jiiɓude ton fof Seragon, on anndi fof, ɓe fof maɓɓe ɓe deƴƴiino. Pourquoi? Parce que ɓe alaa hay gooto mo ɓe waawata naɓorde. Ko kamɓe ɗon on ɓe yaltiti e kene en anndii ɓe. Ɗum ɗon non ko mi innata ko merci beaucoup, banni ɓe yaltituno. Parce que hannde, hannde problème men on fof Lagine woni nder leydi ndin, woni à l'étranger, ko tongata ko e Doumbouya haɓɓeede. Problème Lagine fof réglé. Ko tongata ko e Doumbouya wareede. Problème Lagine fof réglé. Ɗum ɗon wata gooto waɗu e ɗiɗi. So nani jooni Doumbouya nangaama, ma o waraama, la Guinée problème mum o régli. Parce que en anndi traître ɓe ɓen fop. Sabu Doumbouya. Sabu Doumbouya, traître ɓe ɓen fop yaltiti e kene. Donc, musiɓɓe an, ko ɗum addunoo lan, anndina on kadi, ɓeyditana on ɗon kadi fii conteneur ji mbuuɗi ɗin. On yii conteneur ji mbuuɗi ɗin ka. No woodi conteneur ji goo ko direct ko palais wona naɓeede. Ɗin ɗon mbuuɗi ko honɗum? Ko fii ko sooda on. Ko fii ko ɓe jonna on fii. Onon hiɗon wakkili hakkunde mon e Allah. Wiiɗo no faalaa laamaade leydi mon ndin. O naɓane conteneur ji mbuuɗi fii ko o jonna on, o jonna on 50 000, 100 000, o jonna oɗa otowal, o jonna oɗa 1 million, o jonna oɗa 10 millions. Onon hiɗon wakkili. Yo wiiɗo no laami on, on hara ko nii o wono yaarde. Onon ɗum ɗo hersinaali on. Awa haray mi anndini on aduna Allah on fof no suti on. Mamadi Doumbouya, ɗo e le 21 on, peuple de Guinée on no doit immaade daro, anndina mo wondema ko fenaande. Wata gooto jokku fenaande. On yii si ɓe gayni waɗde propagande campagne maɓɓe on, ko on tumaati non immotoɗon non, daroɗon non, anndinon ɓe ko fenaande. On faami? Ñande 21 on, boycott on normal. Anndinon ɓe ɗum waɗataa la Guinée. Nden fenaande ɗon nde ñiiɓintaake la Guinée. Voilà. Ɗum ɗon non ko yo on anndu, no woodi habbiiɓe on. No woodi jeyaaɓe e armée Guinée ɗen. Habbiiɓe on. Si tawii tun hawri ko on yimɓe, so on immike on annday yimɓe kadi no ko armée ton. Ɗum ko teddungal e mum. Nde fenaande ɗo, wata on ñiiɓinde few. Accee non han ɓe gayna propagande maɓɓe on. Parce que déjà on anndi, ɓe yeetike on onon on watta campagne, onon ɓe tawaaka ɓen, onon wiiɓe no ɓen on watta e campagne. Ɓe inni politique woletaake ton. Ko waɗoowo campagne fii Mamadi Doumbouya, yimoowo ama, ko on non tun mari ton droit. Donc, haray ko teddungal e mon. Voilà, haray mi acciri ni, haray ko ɗum mi marno ko mi ɓeyta ɗo hannde. Haray si ɓuri ɗo seeɗa, 20h30 amen ga, 18h30, heure de Conakry, meɗen jogii live fii cagnotte men on. Voilà, haray ko teddungal e mon. Donc, haray à partir de 20h30, heure de France, 18h30, heure de Conakry. Merci, à tout à l'heure. Jam e kisiyee meɗen.